24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Kamakuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Un feliz merdia y bon siman, bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia. Bo programa preferi caminda bo ta haya noticianan di mas relevante, importante, educativo y semper incluyendo esunnan positivo. Danki por sintonisa nos y corda pa forma parti di nos comunidad bo por WhatsApp mi na 568 9000 568 9000. Bo por follow nos ariba Facebook page, Instagram page y tambe nos ariba nos live stream riba Facebook, YouTube page di Canal 90 FM y tambe riba cable canal 432. Hasi bo kos, De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y recordando bo cu pa un seguro di cas of un seguro di auto bon cubri, bon proteha, New India Assurance ta cla pa asisti bo cu esakinan. Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi, cu paketenan pa tur cartera, variacion di machine y lesnan den grupo. Dus wapa bo yega yanan na Cuts and Curve. Mirando e ora, 10 or y ocho, recomendando bo pa bo pasa sea na Subway cu tin su shete sucursalnan pa bo busca bo bon pan saludabel cu bon balans di proteina of berdura. Tambe bo por pasa yanan na Garden Fresh cu ta keda na Noord. Bo por busca cuminda fresco tambe acerca nan. Y si bo upgrade bo siman cu Gigi to Go su Garden Fresh Meal Plan, bo ta haya cuminda fresco entrega te na bo porti cas of oficina. Y pasa disfruta di bo pisca local fresco fresco na Anchor Fish, cu ta keda net dilanti di e terminal di crucero. Local ta ricibi 25% di descuento riba full e cuenta. Y si bo bisa e waiter cu bo scucha nos programa, bo lo haya un pan bati hasa cu keshi gratis acerca. Habri dies nori mainta te cu ochor di anochi. Y pa un bon koffie fresco, geroost aki mes na Aruba, bo tin cu pasa yanan na Coffee Break. Anto bo ta haña bo koffie prepara pa nan mes, geroost pa nan mes cu nan mashinnan special. Bo ta haña esaki na final di Caya Grandi, net dilanti tegenover na banda di e botica. Y Aruba su department store unda bo ta haña tur cos bou di un dak, for di electronica pa cortina, ta Lucky Store. Y ora bo subi caya, percura bo keda den comunicacion y link up cu Seitar, creando conexion. Y por ultimo kier a recorda bo cu Optica Moderna ta e lugar cu ta brinda e servicio Vap Vap na Aruba. Nan tin bril pa tur gusto, pa tur esnan di bo famia. Asina bo por pasa eynan, busca bo bril y tambe probecha di nan servicio Vap Vap. Haci bo cita awe mes ayanan na Optica Moderna. Ami ta Jenny Rey Dirks y ata aki nos titularnan di awe 28 di april, dushi comienzo di siman. Y den weekend Aruba celebra dia di Rey Willem Alexander y na mes momento a despedi di Papa Francisco. E parlamentario Stephanie Sivinger tambe ta bisa cu ta bunita pa mira nos hobennan destaca. Nos ta haña Sanchez aki dicon. Y e proyecto Aruba Promise lo educa y informa tur bishitante y local kico ta nos bon custumbernan akinan na Aruba. Tambe nos tin presidente di Fundacion Alzheimer Melva Yanes Cruz cu ta papia tocante cu no ta tur persona cu Alzheimer tin Alzheimer na final. Y tambe nos tin algun noticianan regional di Boneiro, internacional tambe. Nos tin uh, un update pa loke ta un fallo den suministro eléctrico cu a afecta varios paisnan, entre otro Francia, Portugal y Spaña. Tambe nos tin algun declaracionnan y nos tin noticianan positivo. Laga nos cuminsa di biaha asina aki. Asina mes, Prome Minister Mike Eman a presencia e ceremonia den Parke Wilhelmina pa honra Dia di Rey. Sin embargo, na mes momento tabata tin un aire di duelo presente pasobra mundo catolico ta lamenta e fayecimento di Papa Francisco. Laga nos scucha e palabra di Prome Minister Mike Eman. Awe nos ta sinti ku nos ta selebrando ku un sentido di kontradikshon. Pasobra na mesun momento ku nos ta selebrá, nos ta biba tambe ku duele. Nos ta buska e sentido komun ku ta hasi e dos momentonan aki unu, den kual nos por haña un fundamento ku ta basá ariba e mesun reflekshon i profundidat. Awe selebrando kumpleaños di Rei Willem Alexander, den mesun konteksto ei awe e despedida di Papa Francisco. Den sentido ei nos selebrashon i nos despedida ta haña un rais komun. Akontesimentonan aki awe ku por parse un kontradikshon di selebrashon i despedida bo ta haña tambe e base komun ku awe huntu nos ta duna mérito. Den sentido ei nos por tin alegria awe tanto pa e momento ku nos a duna rekonosimento na e kumpleaños di nos Rei, pa e momento ku nos a duna rekonosimento na peregrino ku a guia nos komo lider spiritual tanto aña ku tanto konvikshon. Pasobra awe nos ta selebrá komunidat, awe nos ta selebrá humanidat. Y tambe presidente di Parlamento, señor Marlon Sneek, a destaca cu Nos Mahestad ta na altura di tur loke ta pasa na Aruba. Y señor Sneek ta enfatisa cu celebracion di e fecha natal di nos Rey no ta solamente un dia festivo, sino un momento pa reconoce y aprecia loke Reino Hulandes a contribui na nos vision, sentimento y educacion. Aruba hunto cu e otro cinco isla di Reino ta celebra E Dia di Rei ku orguyo i gratitut. Durante selebrashon vários siudadano a wòrdu honrá ku kondekorashon real pa nan entrega i dedikashon na e formashon di nos hendenan, speshalmente nos hóbennan. Nos ta selebrá e e natalisio di nos Rei Su Mahestat Rei Willem Alexander ku mayan 27 di aprel lo kumpli 58 aña di edat. Reino tin komo regla ku ta selebrá Dia di Rei riba su fecha natal. Men ménos ora esaki kai riba un djadumingu ku ta wòrdu konsiderá komo un dia di reposo. Nos ta selebrá un monarka ku meskos ku su kerida mama, nos Prinses Beatrix, semper a karga Aruba den su kurason ku un gran apresio. Su Mahestat ta na altura di nos retonan riba tereno sosial, ekonómiko i finansiero. Nos pueblo arubano sigur semper a apresiá e frankesa i vishon di Su Mahestat pa ku nos komunidat. Su Mahestat Willem Alexander i Su Mahestat Reina Máxima pa kual pueblo di Aruba tambe tin un apresio inmenso den nan funshon komo representante máksimo di Reino Hulandes semper a desplegá un sentido komun ku ta transendé e distansia geográfiko ku ta separá Aruba i nos rumannan den Reino Hulandes. Durante nan interkambio ku pueblo arubano por a nota e gran interes ku kada miembro di famia real tin pa ku Aruba i su hendenan. Nos ta sigur ku e interes aki lo sigui bou di reinado di Su Mahestad Willem Alexander i den futuro bou di esun di Su Altesa Real Prinses Amalia. Awe ta toka mi persona komo presidente di Parlamento di Aruba pa hasi un humilde petishon na Su Ekselencia Gobernador di Aruba, Señor Alfonso Boekhoudt pa den nomber di henter pueblo di Aruba duna di conoce na Su Mahestad Rey Willem Alexander nos gratitud y admiracion pa su persona como nos Rey. Pais Aruba den su totalidad ta extende na Su Mahestad nos mas sincero y caluroso felicitacion pa cu su natalicio. Dado presidente di Parlamento, señor Marlon Sneek. Irisha Trump ta ganadó dje Copa Juvenil Gobernador Felipe B. Trump y durante ceremonia e premio ta keda otorgá na un hoben of un organisacion juvenil cu a destacá den e aña anterior riba tereno social, cultural y deportivo. E premio ta reconoce esfuerzo pa trabou riba propio formacion, asina como tambe trabou voluntario den comunidad. Fuera di e premio grandi, tambe tin un premio di estimulo tambe ta keda otorga pa motiva e hobennan pa sigui traha duro. Richard Tromp a keda a gana e Copa Juvenil Gobernador Felipe B. Tromp y a comparti su emocion y gradicimento den e ceremonia. Mi ta sinti hopi contento ya na prome lugar sin Dios mi no ta unda mi ta awoki ke mi ta sinti mi hopi orguyoso pa gana un premio asina. No sa, eigenlijk ya tur cos a cuminsa di tempo cu mi a drenta Poder Hubentud cu mi a baha peso cu nan a nomina mi pa mi deporte y mi mi desaroyo personal anto ya di nan a keda haya e drive pa sigui a bira miho anto Mi a kuminsá ku pelamentu e temporada ei tambe. Anto bra mi a sinti esei ta algu ku a yuda mi hopi. Anto pelamentu a habri mi mindset. Ya, mi ta kere tambe ta e amor ku mi tin pa e grandinan, pasobra mi ta gusta ta rònt di mi wela, rònt di mi mi famianan grandi. Anto bra eigenlijk manera hendenan grandi tambe mi ta pela por nada. Anto fin di aña semper mi ta duna nan treat òf algu. Ya, esei eigenlijk a duna mi e drive. Anto mi a pensa ku ta ria ku ta algu positivo, ku ta algu ku por yuda mi. Desaroyá mas komo ami. Un konseho ku mi lo duna kualker hóben ta, si bo tin un meta, no wòri loke hende ta bisa, Tanten ku bo pone bo mente na djele bo ta bai logr'é. What you believe you achieve. E parlamentario di avp, Stephanie Sivinger, e celebracion di fecha natal di Prins Willem-Alexander ta significa e union di parti di Reino Hulandes, e muestra di union cu tin entre Hulanda y Aruba. Pero mas bunita e dia ta cu nos por aprecia nos muchanan cu a sobresali den e area social, deporte of personal y cu ta ricibi nan premio di Copa Hubenil Gobernador Felipe B. Tromp. E ta un mainta mane semper tur aña nos ta celebra e cumpleaños di Rey. Esaki ta un tradicion cu pa hopi aña nos tin caba, diesocho ochenta i sinku la cuminsa y for di dos mil dieskuatro nos tin Rey Willem Alexander. Y mi ta bisa e ta semper un placer pa mira pasobra e fiesta aki pa mi e ta significa locual cu ta e union cu nos tin como parti di Reino Hulandes. Esaki ta e unificacion cu nos tin entre Hulanda y Aruba unda cu nos por bin celebra locual cu ta tog parti di nos raisnan y nos cultura. Di un of otro forma Europa Europa ta biba den Aruba dus e ta nice pa wak cu nos por celebra esaki nos por bin hunto. I sobre todo hopi nice pa mira ku nos muchanan ku asina yong kaba ta destaká den komunidat den un manera impreshonante. Mi a kombersá ku un par di nan i mi ta bisa e ta inkreibel pa mira ku nos rubianonan ta asina kapas di logra asina hopi. E ora ei pa mi e ta un plaser i un honor di por presentá nan ku kondekorashonnan manera awe mainta unda ku Kada biaha bo por mira ku nan ta bai nan ta bai haya inspirashon pa sigui pa kontinuá. Bo ta mira e muchanan ku lo wak esaki tambe lo haya gana eventualmente di destaká den nan komunidat i yega asina leu. I no solamente esei pero bo ta wak e futuro tambe. Bo ta mira ku nos Aruba ta den un bon man unda ku nos muchanan asina yòn kaba por logra asina hopi kiko bo por spera di nan den futuro. I tambe Malaisha Woodley, ku ta ganadó di e premio Estímulo di Kopa Hubenil Gobernador Felipe B. Tromp. E hóben ta kontentu ku el a keda nominá i e no a spera esaki. E hóben Malaisha Woodley ta enkurashá tur mucha pa forma parti di un grupo di baile òf kanto pa asina desaroyá loke nan gusta i ta konsehá tur mucha pa kere den nan mes. Excited anto mi ta sinti hopi gradicido pa esaki. Mi ta sinti hopi proud, hopi contento pa mi wak mi mes asina. Aruba ta un isla hopi bunita. Lama blou anto e ta hopi nice ku tur hende riba e isla aki semper ta bin yuda otro anto tur esei. Mi ta desea nan por bin chess models, mi ta modela einan, nos ta baila pa ribiaha, nos a baila wals, streetwear nos ta modela. Pari di nos ta canta, nos ta haci hopi big show. Mi ta sinti mi mes, mi ta sinti cu mi por haci kico ami ta sinti cu ami ke baila. Semper kere den bo mes y no duda. Masha bunita palabranan di Malaisha Woodley, kende ta ganadó di e premio Estímulo di Copa Hubenil Gobernador Felipe B. Tromp. Y e siman aki ta bai ta un siman crucial pa Aruba, un siman determinante. E tema di Rijkswet ta riba mesa. E parlamentario Evelyn Wever-Croes ta indica cu e siman aki ta spera cu lo haya mas informacion riba e vision y meta di gobierno di Aruba y kier pa futuro di Aruba. Bon, sí, semper kla pa tur reto. Honestamente, pa e tema di Rijkswet, principalmente ta importante nos haya informacion. Ya dia ocho di april caba, desde cu Secretario di Estado Zaboto ta na Aruba, nos a puntr'ele tocante di negociacion. E no tabata kier a bisa mucho, unico cos cu el a bisa ta pa nos puntra nos gobierno. Dus e dia ei mes nos a pidi un reunion cu nos gobierno pa bin e minister presidente, e minister di encarga cu Reino, pa bin duna informacion na Parlamento. Pasobra cu ami tabata atende cu e tema aki, ami ta e unico woordvoerder riba e dossier. lei aki, esei dus den nos gabinete ami ta e úniko ku ta papia ku parlamento di dje, esei ta pa nos mantené un liña, pasobra si bo laga tres hende papia òf dos hende papia, nan ta papia un otro mensahe kompará ku si un hende papia, i e tema ta muchu importante pa bo bai laga muchu hende bai papia. Esei ta un. Dos, mi ta tin un liña di komunikashon konstante ku parlamento, mi ta ta informá parlamento, mi ta ta manda dokumento pa parlamento, mi mes ta ta bai, mi ta ta bai mi so. Òf ta bai ku tur e profeshonalnan pa nan tambe por duna informashon. I esei a kai afó desde ku nos tin un gobièrnu nobo. Bèrdat nan tin apénas un luna ta goberná òf ni ni sikiera un luna, pero bo no por kulpa e komunidat di Aruba, ta bo mes un kulpa pasobra bo tarda muchu hopi pa bo forma. Durante di e periodo largu di formashon mi ta bisa nan pasobra nan ta tardando demasiado i esaki ta bai kosta pueblo di Aruba i bo ta wei ta dicho echo. Nos ta den un vacuum, nos ta den un bashí. No tin un liderazgo den e pais, anto esei bo ta sinti ele tambe den e tema aki. Pa nos ta importante pa haña informashon unda e negosiashonnan a keda, pasobra ora ami a sali for di gobièrnu ainda no tabata tin klaridat di kiko ta e puntonan ku Hulanda ta bai di akuerdo ku nan. Esei mester a keda kla awor kinan mi ta spera pa nos bin haña informashon i pa despues fiha un posishon riba esaki. Señora nan ta akusá señora ku ta señora a firma e. Raft segun mi, y cu pesey nos ta den un situacion asina, de acusacionnan ey ta bini riba esaki, pero segun mi nan ta lubida cu el a bay fe mesa, con con splica mi e parti. No, esaki bo sa, den e prome reunion den Parlamento 28 di maart tabata tratamento di presupuesto, mi a haci e pregunta na Prome Minister Eman kico ta su posicion, el a bisa mi, ami ta bay di acuerdo cu e Rijkswet. Pasobra abo a mara nos na dje. Mi a bis'é, Wak, señor Eman, mi por duna bo 20 motibo pakico bo por bay di acuerdo cu e Rijkswet, Ma nos pone bou misaya si. Ami no a mara ningun hende na dje pasobra e mesun raft aki ku forsosamente fara lomba kontra muraya nos mester a aseptá na novèmber 2020. Pero bon, laga nos bai bèk na novèmber 2020. E Aruba tabata ta den un krísis ekonómiko finansiero hopi grandi i no tabatin plaka. No tabata tin plaka. Dus nos mester a haya plaka presta pa pa reskatá bida di hende i pa yuda tur e mama i tatanan di famia ku tabata dependé di dje. Dus nos a firma e tempu ei forsosamente pa e lei di raf, pero e lei di raf ta wòrdu ingetrokken dia 21 di febrüari, ki men e no tei mas, e no ta eksistí mas, e no ta riba mesa mas. Bo no por usa esei komo argumento pa bisa, ah, pasobra bo a bai di acuerdo ku e raf, awor mi mester bai di acuerdo. No, mi a bai di acuerdo ku e raf pasobra mi tabatin un strategia, mi ta firma p'e pa mi haya plaka pa reskatá mi pueblo. Una bes nos ta pará riba nos pia, mas zòrg tambe p'e raf wòrdu barí fe mesa pa no mara niun gobièrnu futuro, niun gabinete den futuro ku e raf kinan. No tin raf. No tin motibo ku bo ta mará na dje. Na aprel aña pasá, aña pasá aprel nos a bai nos tin akuerdo ku Van Huffelen pa sigui negoshá i esei ta vrijblijvend. Tin djis un menu ku dos opshon. Bo ta bai di akuerdo ku Rijkswet bo ta interesa bon òf bo no ta bai di akuerdo ku Rijkswet i ta keda interesa 6.9 ku ya kaba ta riba mesa i ta akordá den e dokumentonan. Ke men no tin motibo pa skonde tras di niun hende. E ta e momento pa e gobièrnu aktual ku kier a bira lider, ke men a bon demostrá liderazgo, Asumí bo responsabilidat i bisa kiko abo ta para p'e i pakiko. I por fabor, no bin skonde tras di ni Evelyn, ni Xiomara, ni mep, ni Gabinete Wever-Croes dos. Tabata parlamentario Evelyn Wever-Croes. Oyentenan, nos ta bai un break, pero keda ku nos ora nos bin bek, nos tin mucho mas noticia. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser ku un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter di 15 pida. Of nos wrap platter y pa pasa boca nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di 1999. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or, I djasabra shetor i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresco awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kortina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat y Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. E nos ta bek ku nos notisianan internashonal i manera nos a menshoná, Awe mainta tabata tin un tipo di blackout y laga nos papia tocante di esaki ya que tabata tin un impacto basta grandi den Francia, Portugal y Spaña. Esaki tabata un fallo den suministro eléctrico cu a sucede um, den nan ora mas o menos diesunor y mei di mainta. Y segun a esaki tabata un confirmacion di e Red Eléctrica Nacional di Portugal. E restablecimiento completo di esaki lo por tuma entre seis y dies ora. Spaña i Portugal a pidi pa reunionnan di emergensia pa trata e situashon aki. E e blackout aki a kousa interupshon na Madrid, unda e lusnan di tráfiko a stòp di traha. E tráfiko tambe a keda pegá. E metro di Madrid tambe a para su servisio i hopi aeropuerto ta operando ku retraso dor di e korte di elektrisidat. TAP Air Portugal a rekomendá pa no bai aeropuerto te ku próksimo Viso. Minister di Salud di Spaña y Instituto Nacional di Emergencia Medico di Portugal a segura cu hospitalnan y teamnan di emergencia ta operando cu sistema di respaldo. Ademas, e servicio di trein na Spaña a keda suspendi y tambe a para tur weganan di tennis Mutua Madrid 2025. Autoridadnan ta trahando pa restablece normalidad mas lihe posibel. Tan información del momento, hay caos absoluto en gran parte de España y también en otros puntos de eh, Europa. Ya bien lo decíamos, Portugal e incluso, e incluso partes de Francia se están viendo afectadas por este apagón eléctrico general. Ahí estamos viendo imagen de lo que está haciendo esta situación. Obviamente que ha afectado tanto a semáforos, por ejemplo, también sistemas de transporte público. El metro de Madrid también ha dejado de funcionar debido a este apagón generalizado. De momento no se ha revelado alguna causa detrás de toda esta situación, pero lo que sí se conoce es que ya las autoridades de España están absolutamente desplegadas eh, tratando de hacer frente a toda esta situación. No se ha descartado de momento tampoco un eventual ciberataque. Eso es algo que también ya está siendo investigado, obviamente, por las autoridades respectivas. Y lo que sí se conoce también son las imágenes del caos absoluto ahí, caos vial en este caso. Vemos cómo eh, la, la ausencia de semáforos en este caso ha, ha traído múltiples repercusiones ahí en el normal funcionamiento de España. Sí, es bien caótico esta situación en las calles, también en el transporte público, lo que está ocurriendo con eh, los trenes, con el metro, en las calles y también en las casas donde no regresa todavía el suministro eléctrico. Hay un apagón total en España que también abarca ahí a, a Portugal, se hablaba de Andorra, una parte en el sur de Francia y la red eléctrica de España, por un lado, comentan que se han activado los planes de reposición, pero que se están analizando las causas y se están dedicando los recursos para poder solventar y poder tener una respuesta. Acá esto se fue a cero, lo que detallan allí en, en el sistema y el sistema peninsular. De ahí que abarque está, al menos estos dos países en su totalidad. Claro, de hecho también varios de los principales aeropuertos de España, de Portugal, también se están viendo afectados a raíz de esta situación, lo cual sin duda trae consigo múltiples eh, eh, complicaciones, sobre todo para los pasajeros que ya estaban ahí dispuestos a, trasladarse hasta algún otro punto, que obviamente que sus vuelos han tenido que ser retrasados. Asimismo está ocurriendo lo propio con, como recién lo decíamos, el metro de Madrid, una de las eh, principales vías que tienen ahí. Según fuentes oficiales, el sistema eléctrico reaccionó automáticamente para preservar la estabilidad general y desconectó sectores estratégicos como Madrid, Cataluña, Andalucía, Castilla y León. En Portugal, los, los apagones afectaron a zonas como Lisboa y el norte del país, mientras que en el sur de Francia también es donde se han interrumpido el suministro eléctrico y Se ha ido recuperando en forma progresiva. Esaki ta un noticia den desaroyo y claramente lo, lo tin mas actualisacion den e próximo dianan. Y den otro noticia internacional, declaracionnan di Baudet den parlamento hulandes ta causa indignacion. Asina mes, miembronan di Tweede Kamer, Raoul White i Peter van Hassen a reakshoná desaprobativamente riba e deklarashonnan kontroversial tokante e parti karibense di di Reino hasí pa kolega miembro Thierry Baudet siman pasá durante e debate di e komishon riba desaroyo ekonómiko den nos region. Otro miembronan di parlamento hulandes tambe a reakshoná visibelmente spantá. Prome Minister di Sint Maarten, Luc Mercelina, a yama e comentarionan di Baudet peligroso, racista y sin respet. Durante e debate, e lider di e Forum voor Democratie, entre otro, a boga pa manda centenares di miles di Hulandes pa Caribe pa haci e area completamente di nos. Ademas, Baudet a propone pa manda tur buscador di asilo directamente pa Saba, un isla cu un area di tera di 13 kilometer kuadrá i poblashon di 1911 na 2022 i tambe pa konstruí un toren di resepshon einan. Tambe Baudet a menshoná e posibilidat pa lansa un zona ekonómiko i muda kasi mei mion hulandes pa Sint Maarten. Imaginá bo. I durante e debate mas aleu el a sugerí ku kompanianan por bini na e islanan pa por ehèmpel saka zeta den e region rònt di Venezuela i Surinam. Nos por traha algo bunita for di dje, Baudet a bisa. Antes nos tabata hefe di mundo. Asina mes, siguiendo cu mas noticia local, cu e proyecto nobo Aruba Promise di Aruba Tourism Authority, ata, Ta pa eduká tantu nos bishitantenan komo nos lokalnan riba e kustumbernan propio di nos isla. E kampaña aki ta enfoká riba krea un mayor nivel di konsientisashon pa nos bishitantenan por komprendé, apresiá i respetá e manera di bida arubiano. Pero no ta solamente pa e bishitantenan, nos mes komo lokalnan tin un ròl importante pa guia, mustra i perseverá nos kultura. Aruba Promise ta un paso mas pa fortalesé e laso entre komunidat i bishitante i pa lanta un turismo ku mas rèspèt i sostenibel pa tur hende. Se yama Aruba Promise, manera ku mi a menshoná awor ei, kaminda ku eigenlijk nos tin ocho do's en don'ts, asina nos ta yam'é, dus kon pa nan por aktua ora ku anan ta kinan na Aruba, ken tambe nos ta, pasobra ku si anan ba bisa stima Aruba, Aruba ta stima nan bèk i Aruba ta duna nan e mihó eksperensia ku anan por tin i ku nan por bai bèk kuné Tambe ora ku nan bai bèk kas. Te men nos tin esaki, nos a lans'é masha poko mes, dus awor aki nan nos ta kuminsá di bai ta mas vigoroso riba dje, i esei tambe ta e mesun mensahe ku nos ta trese atrobe na nos lokal. E mesun mensahe ku nos tin pa nos bishitante ta e mesun mensahe ku nos ta bai trese na nos lokal pasobra ta asina nos ta yega na otro. Te men nos ke pa nos bishitantenan aktua di un manera, protehá nos isla, stima nos isla i tambe ta kordial i hospital duna e hospitalidat ku nos ta duna nan i tambe nos komo e residentenan tin pa hasi esei ku nan. No solamente e bishitantenan pero tambe nos lokalnan mester ta hospitable i kordial ku nos mesun lokalnan. E ta hopi importante pa mi menshoná tambe ku nos tin e Aruba Excellence Foundation kaminda ku e nan tambe nos tin diferente eigenlijk Lesnan ku nan por volg kaminda ku nos tin kordialidat den dje, nos ta papia over di e historia di Aruba. Dus si bo bai tambe riba e parti di IAF kaminda ku nos tin e certification program, e ACP Aruba Certification Program, parti di dje tambe nos ta yega e ora seka e hendenan den horeka ku nan por siña un tiki mas kon pa nos aktua ku otro, kon pa nos sigui duna e customer service ku eigenlijk Aruba ta konosí p'e. I esaki tambe nos ta bai sigui amplia riba dje, kimente diferente eigenlijk programa ata tin ku nos ta bezig ta pone e fonan i ta solamente pa nos sigui informá tambe. Pa sa ku tur esakinan nos ta hasi uso di nan. Nos tin ata dot awe i riba nos tin tur informashon eigenlijk di tur lokal ku nos ta hasi, pero sigur sigur por manda un email na support at aruba dot com si tin mas pregunta, pero AEF tin su mes un komo ta bisa plataforma, su mes un website tambe, su mes un Facebook page a yama Aruba Certification Program, Aruba Excellence Foundation, ke men por bai, bo por buska esaki pa bo por haña mas informashon. E tabata Darlene Vrolijk di ata y e ta sigui menciona cu problema di sushi na beachnan ta causando preocupacion y durante campamento ata haña hopi sushi acumula y ta evalua si mester pone mas bari of plugnan pa controla e situacion aki. Evaluacion ta andando pa mehora e maneho pa e proximo aña. Ta sigui elabora. Nos ta haña un ban bisa hopi reclamo di dje, caminda cu manera cu nos ta bisa tin un persona cu ta pasa si e no ta suficiente cu ta pasa busca esaki. Nos ta papiando internamente con nos por haci esaki pa bin cu sea mas bari sushi of con nos ta trece un plug mas. Dus e ta algo cu nos ta bes ta conversando erover y Dado tempo nos ta bay bini ora cu informacion con nos ta bay haci esaki. Nos ta trahando si hopi cerca cu DOW, hopi cerca tambe cu e proyectonan di TPF, caminda cu un biaha caba nos a pone cierto barinan na na beachnan. Dus tur esaki aprobe ta biniendo bek na mester riba mesa pa nos por sigui combersa cu nan pa wak kico mas nos lo por haci. Pasobra en berdad Mas uso di e beachnan bo ta bai tin mas gasto, mas waste, manera nan ta bisa di sushedat. Dus ta importante ku nos ta bai sigui amplia riba esaki. Eigenlijk nos ta yama e Bon Vibra 2.0, kaminda ku nos a kuminsá kuné durante di karnaval pa konsientisá nos hendenan ku hey, ora ku bo ta na kabels no laga nada atras, bai ku tur kos. Durante di kampamentu mesun kos, pero hey nos ta sigui kuné pa henter e aña pasobra ta kasi tur siman nos ta hasi uso di nos beachnan, kasi tur siman nos ta disfrutá huntu, dus dikon no bai ku tur lokal ku bo ta bin kuné? Ke men si un stul a kibra bai kuné, si bo sushinan bai ku bo sushi pasobra bo laga e sushi ebou bo ta mira ku e barí di sushi ta yen, no laga bo saku banda di dje pasobra eventualmente kisas e mes ta habri, konan ta bula bai den lamá, dus Duna di bo parti tambe pa nos por sigui mantené nos isla limpi i pa nos por konsientisá nos bisitantenan tambe. Parti di nos kampaña tambe, mi ta hopi kontentu ku bo menshoná esaki pasobra nos tin otro programa kaminda ku nos tin diferente kanalnan di media ku nos ta traha ku nan ku tambe ta un kanal di na ingles ku nos ta duna e mesun informashon aki na nan pero pa e bishita pa e E residentenan aki ku ta di otro paisnan ku nos ta menshoná e mesun kos. Nos ta papia over di Aruba Promise ku ta un programa tambe ku ta un kampaña ku nos ta bezig kuné djafor pero nos ta bai inkulkié tambe pa ku nos lokalnan ku ta e residentenan aki. E ta bai ta na papiamentu, e ta bai ta na spañó, e ta bai ta na bo bisa eigenlijk e lenguahenan mas ingles tambe mas sigur. Tata Derklin Vrolijk di ata. Ta presidente di Fundacion Alzheimer, señora Melvian Cruz, ta señala cu e falta di remedi na Aruba ta un problema grandi. Hopi persona diagnostica cu Alzheimer ta bin na fundacion, pero segun señora Cruz ta esencial pa comprende cu Alzheimer no ta e unico malesa mental. Un diagnostico corecto ta fundamental. E parti di remedi na Aruba ta un problema bopi grandi. E hendenan ta bin regularmente serka nos ora ku nan wordo diagnostica otro kaminda ku e malesa di Alzheimer. Semper, i abo tambe mester sa esei, bo tambe sa ku Alzheimer no ta e úniko úniko malesa ku tin ku bo mester hasi diagnóstiko riba dje. Oke, bo mester buska ora bo haña un hende pa ora bo haña un hende pa pa hasi diagnóstiko, bo mester semper mira e kousa patras di dje. Nos tin hende, klientenan ku no ku ta bin serka nos ku hala di remedi, nos ta yama esei polifarmasia, asina ku e ta Ariba di sinku remedi i tambe nos tin hendenan ku tin diestres, diesdos, diestres forma di remedi. Remedinan peligroso ku pa un hende grandi ta hopi fastioso pasobra ku e hendenan ei ta bai kai, nan ta bai lubidá, nan ta aktua komo si fuera nan tin Alzheimer. Awor si bo tin un hende asina anto bo ta dun'e remedi. Anto bo ta bai hasi diagnóstiko riba dje? Sigur, 100%. Abo ta esun ku ta bisa e ora ei si. Dependé di bo konosementu, bo ta bisa mesora a ta Alzheimer e ta. Asta ku bo ta trese asina leu ku bo ta pone polisnan kere ku un persona asina tin Alzheimer. E pobernan no por yuda tampoko, pasobra en bèrdat e persona aki ta hasi su su komportashonnan komo si fuera e tin un of otro kondishon. Pero polis no sa esei. Nan ta bisa, ah si dòkter bisa. Tin diferente sorto di problema kognitivo. Awor pa bin bèk ariba e parti lakonibap, map, lekonibap. Un remedi, en bèrdat nos ta hopi kontentu ora ku tin desaroyo ariba e tereno di kura òf di prevenshon etcetera. E problema grandi ta ku lecanemab a bin pa ataká e proteina B-amyloid den bo selebro ku ta un di e kousanan ku ta kousa e malesa di Alzheimer. Nos ta papiando akinan di demensia en total òf trastornonan neurokognitivo unda ku tambe bo ta haña hendenan ta lubidá i hasi otro kosnan, kai i bira Bo sa ku hendenan ta bisa, ah, ta Alzheimer e tin. Aki na Aruba en bèrdat ta un sentimento mi tin ku e hendenan hopi biaha nan ta yama tur kos Alzheimer i nan ta esta bruha e malesa ki nan ku hende grandi, un adulto mayor, terwel ku un hende yong tambe por hañ'é. Tabata presidente di Fundacion Alzheimer, señora Melva Janus Cruz. Y Roberto Orman ta un adulto mayor y alumno di Teofilo Filo Wester. Ta sumamente contento cu a scoge pa sigui practica musica. Desde hoben, señor Orman ta musico y ta sigui sinti e spiritu di musica den dje. Y cu hopi aña di experiencia tocando den diferente bandanan, su amor pa musica ta sigui fuerte. Laga nos scucha. A toca hopi aña den banda grandi, e banda yama Impacto Musical. Anto nos a toca di aña 67 te 85, pero toca djabièrnè, djasábado, djadomingo, te hasta e bruidnan djawebs, anyhow. Anto ya bo tin musica den bo sanger no. Anto ami nan a pone como lead singer, lead singer ke men bo mester por canta tur cos eigenlijk. Pero kiko nos a haci toch nos a haci un splitsing den e banda, nos a pone un bolerista so y un cu ta canta e canticanan calypso asina. Cuminsa te un tin 24 aña. E musica e ta cuando bisa e no tin frontera pero bo mester echt sinti p'e, comprende? Si bo no ta sinti p'e, bo, bo, ok, bo, bo ke purba tòg, pero ya, ami ta haya ku e mester kore den bo sanger, comprende? Pa bo sinti bo echt atraé. Sa disculpa pa e fallo técnico ei, nos ta wak ku nos ta trahando riba dje. Mientras tanto, nos ta pasa pa nos noticianan regional ayanan na Boneiro, titula Boneiro lo habri un oficina di derecho di ciudadano. Asina mes, Kolegio Ehekutivo na Boneiru a tuma un paso importante pa funda un Ofisina di Derecho di Siudadano. Un nota inisial a keda presentá na Konseho Insular pa evaluashon. Ku e paso aki e gobièrnu lokal tin e deseo di fortifiká posishon legal di nos siudadanonan i mehorá nan aksesibilidat na sosten legal i asuntunan atministrativo. Diputado Clark Abraham ta splika mas. Sí, Kolegio Ehekutivo a intamá e proseso pa lanta un ofisina di derecho di siudadano. E propósito ku e meta di esaki ta pa nos yega na un ofisina independiente ku ta duna sosten na tur siudadano di Boneiru pa den forma ei pa nan por yega na nan derecho. Kiko nos ke men ku esei? Nos tur sa ku na Boneiru bo tin siudadanonan ku ta den retonan, por ehèmpel ku gobièrnu di Boneiru. Nan hasi petishon pa un tereno òf nan hasi petishon pa un pèrmit òf nan ta warda riba un kontesta. kontesta di gobièrnu pero e no ta bin. Anto no tur ora nan sa kon pa nan yega na nan derecho, ku nan por hasi un apelashon òf ku nan por hasi un keho. E ofisina aki por yuda e siudadano e ora formulá e keho aki, yuda nan formulá e apelashon aki, yuda nan asta entregá esaki i guia nan den e proseso pa nan por yega na e derecho ku nan tin. Dikon nos komo gobièrnu tin un deber tambe pa sostené nos siudadanonan yega na nan derecho, irespekto ku ta por ta gobièrnu mes ta esun ku no ta kumpli na e momentu aki. Pero fuera di gobièrnu di Boneiru nos tin otro entidatnan na Boneiru ku nos sa ku tin retonan grandi ku ku nos siudadanonan mester di sierto apoyo i sosten. Nos por pensa riba por ehèmpel e departamento di imigrashon kaminda ku tin un kantidat di siudadano ku ta warda riba un kontesta òf nan ta haña un kontesta no satisfaktorio òf por ta nan tin mas derecho pero nan no ta hañando e sosten pa nan por yega na e derecho aki. Nos por pensa riba e departamento di salibridat kaminda ku un persona ta buskando un ayudo pa su salú. Pero e no ta haña e sosten òf no ta kubri e gastunan pa e por hasi e trámitenan nesesario òf e ta wòrdu nengá ora e hasi petishonnan pa esaki, e entidat aki por sostené pa por hasi beroep, pa hasi bezwaar pa e siudadano por yega na su derecho. I asina nos por pensa di diferente otro show manera por ehèmpel hospital. Kaminda nos sa tambe ku tin hopi reto di siudadanonan ku ta sinti ku nan no ta haña ayuda ku nan meresé òf e ayuda ku nan tin nesesidat p'e. I bo por pensa tambe riba, por ehèmpel, kompania di gobièrnu mes. E por ta un web, e por ta un bia, e por ta un un Selibon. Tur entidat ku ta ehersé un tarea públiko, e ofisina aki ta ei pa yuda e siudadanonan boneriano pa den forma ei e siudadano bonerianonan por yega na e derecho ku nan tin derecho riba dje. I tambe diputado Clark Abraham a duna di konosé ku intenshon ta pa fin di aña aki e ofisina di derecho di siudadano lo bira físiko kaminda un siudadano por kana drenta i haña e ayudo ku nan tin mester. E siudadano di Boneiru lo mester por haña ayudo hurídiko pa nan por sigui bai dilanti i òf pa nan por haña nan derechonan. Diputado Clark Abraham ta sigui splika. E oficina lo bira un oficina fisico. Na e momento aki nos a entrega un startnotitie na Conseho Insular pa nos delibera riba dje. E intencion ta pa fin di aña ki e oficina ta fisicamente un oficina caminda cu un ciudadano por cana drenta, haña conseho huridico, haña sosten huridico, pero e no ta pa conseho so. E no ta ku nan ta splika bo ki tin ku hasi, nan por yuda bo formulá e karta, nan por yuda bo asta entregá e karta di keho òf apelashon kaminda ku ta nesesario. Nos ta purba hasi esaki tambe den koperashon hopi estrikto ku ministerio na Hulanda. Dikon? Pasobra ministerio di Hulanda a indiká ku nan ke lanta un juridisch loket, pero un juridisch loket ta mas bien duna konseho hurídiko, e lokual ku nos ta pianda riba dje un ofisina di derecho di siudadano ta mas ku duna konseho, e ta pa. ehekutá e trabou tambe i sòru pa e siudadano lo mas tantu posibel yega na e derecho ku e ta. Importante den esaki ta ku un ofisina asina ta independiente di gobièrnu. Ke men e ròl ta ku gobièrnu ta yuda fasilitá pa lant'é. Muy probablemente e lo bira un fundashon independiente kaminda ku gobièrnu ta Supsidiá e trabounan ku mester hasi. Nos ta duna kuadronan den liñanan grandi kiko nos ta ferwagt ku nan mester tin komo resultado pa e siudadano, pero no ta ku ta gobièrnu, ni mandatario, ni amtenar ta bai mete ku e ehekushon diario den e ofisina aki. Dikon tambe? Pasobra e ofisina su tarea ta pa kontrolá gobièrnu tambe. Asina mes nos pasa pa nos seccion di noticianan positivo titula Prueba nobo ta duna speransa pa hende cu alergia na pinda. Bo ta alergico na pinda? El e prome prueba clinico pa test si adultonan alergico na pinda por wordo Desensitisa a mustra di ta un gran éksito, ku dos tersera parti di e grupo di prueba awor ta konsumí ekivalente di sinku pinda sin reakshon alérgiko. I pa e prueba, e promé di su tipo enfoká esklusivamente riba adultonan, 21 partisipante a haña kantidatnan chikitu di hariña di pinda pa kome, ekivalente na 0.5% di un pinda. Nan doses a oumentá gradualmente i ora nan por a tolerá 50 pa 100 miligram di proteina di pinda, nan a kambia pa kome pinda kompleto. I na final di e studio, 67% por a kome e ekivalente di sinku pinda sin haña un reakshon. Biba ku alegria na pinda ta un peso grandi debí na e nesesidat di vigilansia konstante i e riesgo di eksposishon aksidental, asina e outor prinsipal Hannah Hunter a bisa. Hopi partisipante ku a kompletá e prueba a bisa nos ku e tratamentu a kambia nan bida i nan no tabata biba den miedu mas. Pruebanan mas grandi ta bai ser planiá pronto. Mi suerte pasobra mi si ta gusta pinda y mi no ta alergico na djele. E laga nos pasa di biasen aki, manera nos sa tur djaluna, comienzo di siman, nos ta gusta kinan na kinan na nos programa bin cu nos seccion di Gota di Pas cu Shanti y manera semper awe e tin un mensahe positivo pa nos. Laga nos scucha Shanti. Bon bini na Gota di Pas ku Shanti. Bo por tin yen kos, pero si bo no tin gratitut, bo tin nada. Tin un dicho, ta ku gratitut so tin rikesa. Studionan resien ta prueba ku gratitut ta kontribuí na felisidat, mihó salud, relashonnan sano i ménos riesgo pa problemanan di kurason. Ta wòrdu bisá ku gratitut ta medisina pa e kurason. Pasobra bo sa ku bo no por sinti gratitut i anshedat pareu? Ora bo ta sinti bo preokupá òf anshá, e gratitut ta kalmá bo. I bo por praktik'é promé ku drumi tambe pa pega soño ku un kurason trankil. Pero pa e gratitut traha bo mester sintié di bèrdat, pasobra sa ku bo mester ta agradesí ta diferente ku realmente sintié. Sa i sinti ta dos dimenshon kompletamente diferente. E poder di gratitut ta den sintié. P'esei mester saka tempu pa praktik'é. E ta un práktika simpel i poderoso. Asina e ta bai. Reflehá riba un kos ku bo ta agradesí pa, i usa e stapnan aki. Pens'é, sintié, vosifer'é, skibié i mihó ainda kompartié ku un hende. Dor di enfoká riba e gratitut asina e ta duna benefisio máksimo. Ideal bo ta praktiká gratitut tur dia i e bashí ta transformá den abundansia i den rikesa interno. Awe, lugá di preokupá pa futuro, enfoká riba e bendishonnan ku tin awo den bo bida. Ban tuma tres rosea di gratitut ku e siguiente afirmashon, Mi ta enhalá gratitut, ekshalá abundansia. Mi ta enhalá gratitut i ekshalá pas. Mi ta enhalá gratitut i ekshalá bendishon pa tur. Danki pa skucha Gota di Pas ku Shanti. Nos ta bai bek na Jenny Rey. I Jenny Rey, pakiko abo ta agradesí ultimamente? Masha masha danki Shanti siguramente mi ta agradecido pa djis ta na bida sigur cu si pa nos por a lanta cu salud y cu bida pasobra nos sa cu hopi no a haciel asina nos mester ta contento pa por tin esaki tur dia tanten cu Dios permiti. Y tambe recordando Por último, nos kier a hasi un resumen tokante Jossy Brokke. Jossy Adriaan Brokke, konosí komo Jossy Brokke Junior, nasí dia diesinku di yüli di diesnuebe kuarenta i shete i a fayesé dia 25 di aprel 2025, ku tabata un artista destaká akinan na Aruba. Ken no konosé Jossy Brokke, ku un trayektoria musikal di 65 aña. Asina mes, su karera a kuminsá na 1957 na un edat yòn bou di direkshon di Addison Cruz, unda el a impreshoná e públiko ku su bos eksepshonal. Jossy a forma parti di e grupo Los Casinos, despues a uni na Los Caciques cu Camilo Milo Muyale, representando Aruba durante un convencion internacional na Las Vegas. A pesar di un pausa den su carera, Jossy a bolbe na escena musical y a realisa grabacionnan importante, destacando su exitonan manera No me dejes, Quisiera tenerla y Dicen mis amigos. A lo largo di su carera, Jossy a traha cu otro artistanan Rubiano tambe y tabata un compositor, cantautor importante. El a participa den multiple festivalnan internacional, ganando reconocimento den varios di nan, cu un trayectoria exitoso den Europa, Boneiro, Corsou y diferente otro paisnan den nos region. A lo largo di su bida, Jossy a graba varios album y a celebra hitnan significativo den su carera musical hopi conoci pa nos. Jossy a culmina su celebracion di oro cu produccion di un dobbel CD na 2009 cu cancionnan sumamente bunita. Na 2018, Jossy Brokke Junior a cuminsa traha riba un produccion nobo atrobe den celebracion di su di 60 aña den farandula. Jossy tabata musico, cantante, cantantor, compositor y presentador di television Arubiano. Y awe Aruba ta despedi di e bos di oro, Jossy Brokke. Acto di entiero lo tuma lugar awe djaluna 28 di april na Aurora Funeral Home and Crematory na Cumaná seis or pa nuebor di anochi. Nos di 90 Grado kier a extende nos mas sincero condolencia na Jossy su famia, amigonan y conocirnan y cu Jossy sosega na paz. Asina mes oyente, kier a recorda bo cu haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y pa un seguro di cas bon protegi y un seguro di auto bon cubri, corda pasa ya nan na New India Assurance of bel nan pasobra nan ta cla pa asisti bo. Recordando bo tambe cu Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi awe, cu paketenan pa tur cartera, Un gym nobo, un gym moderno cu e miho mashinnan, mas lesnan di grupo motivante. Esai ta Cuts and Curves. Masha masha danki na bosnan tur pa sintonisa 90 Grado, bo kompas den noticia. Compaña mi un bes mas mayan dje sor di merdia aki nan mes na Canal 90. Cu desdi trai control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Rey Dirks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado. Bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe, pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online cu Setar. bo por regla tur kos digital. Den serio? Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta fácil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas. Mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta cu Pay.aw. Paga online cu online banking. Regla servicio cu Setar WhatsApp. Regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bek. Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta fácil mes. Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Listen to 89.9 FM, Aruba's number one radio station.